Jalan Raya provinsi Cikalong Cipendei Mehmehan Rempag Balukar Urung.ta jalan Anu Pernahna di desa Cikalong Kecamatan Cikalong Wetan Kabupaten Bandung Barate Kaayaan Nages Kagers. pikir ngajaga keamananga lalar rambu-rbu bahaya dipasang ku masyarakat di Sabudein lokasi. Jalan Cikalong Cipendei mengrua Jalan anu Nepungkeun Sajungleng Kecamatan Anoge Jalur A Alternatif Bandung Barat ngaju juga Cianjur. Seejan Kawilang bahya jalan masih bisa dilibatan ku mobil, tapi kudu terapti lantaran boga potensi urug susulan. salah seorang warga dieta lewak nembraken eta Ja penghubung teh kugsi Kagerus urug lantaran hujan ngecerreg Salilah beberapaekato pernakenlianta akses jalan bakal gancang rempakg lantaran remen diliwatan Kutreg Anumawa muatan material pangwangunan karta cepat saban ussum hujan sejumleg- jalanlan tewaleh urugle letikan jalanlong udah berapa lama uskannya ini jalannya proyek kaca tahun sebetulnya warga ke, e, banyak apa kerugian lah untuk e, antara apalagi yang lewat ke jalur ke Cipende, yang kecelakaan, terus mobilnya rusak kemarin juga ada kejadian kan ga ngerasa keal lantaran tacan ayat tindak ke-naon tip pemerintah piken memenah eta jalan Samlah dirongdinana jerosa bulan keharep akses jalan bisa pegat lantaran hujan gacakwae sangangkan tea korban jiwa warga rencanana bakang ayaken aksi turun ka Ja Upama pamarintah Kaleked Algi Muhammad Gifari Bandung TV.